Wa kadzalika, ho ka. Ya, teuma kitab ni keunoe lom. Dan sedemikian geupeubuet lé manusia dan geuseru lé mereka itu pada ini saah akan secara sir meudoa, meudoa masing-masing. Ya Allah, neubi nyoe bék thulé, ya Allah, neubi ujeuen. Wa yastaqbiluhu. Lheueh geupeupaleng meunoe geuhadap lom keu manusia, geukhutbah akan saboh khutbah lé khatib, geumeudoa lé mereka itu akan ardiyatahum, rida-rida. Nah, geuajak lé mereka itu nyan rida. Ya, hai. Ardiyatahum muhawwalatan kama hiya. Dan geutinggai oleh mereka itu akan rida-rida mereka itu. Oh, meunan tu. Jadi, lheueh meunoe taputa keunan. Lheueh taputa rida, bék puta sigoe teuk lom, riwa basat lom. Ya. Nyang keu, nyang keu peunutôh, peunutôh doa. Hai, lheueh tabalek meunoe rida keunan. Jadi tabalek beumeunan sabe ya, sampai woe rumoh. Bék lheueh tabalek, balek sigoe teuk lom. Ha? Woe basat lom teuk. Teungoh ujeuen ka tho lom teuk. Ha? Ada tafaô nyan na. Ha. Gét nyan mi si, lheueh tapasoe kurma lam babah, bék tawoe tatarek lom, tawoe bui ulée, bék. Ha, beugét. Lheueh tabalek rida meunoe ka kam balek, nyan lagée nyang sabe. Rida nyang kam balek nyan. Ha? Ha, biarkan lagée nyan. Ditinggai oleh mereka itu, maka rida-rida mereka itu hal keadaan ka berpaling sakama hiya. Lagée na, sehingga dicabut mereka itu akan rida kapai-kapai sut pakaian. Ya. Rida nyang bék balek-balek lé nyan, tafaul. Nyang kam puta meunoe ya, bék balek, bék balek-balek lé. Dan berkata pada doa, "Allahumma innaka amartana bidu'aika." Ya Allah, Droeneuh, Droeneuh peurintah kamoe deungon yum doa keu Droeneuh. "Wa wa'adtana," dan neumeujanji lé Droeneuh, ya Allah, neuteurimong doa kamoe. Maka uroe nyoe ka kamoe meudoa sebagaimana barang nyang ka Droeneuh peurintah, maka kamoe harab neuteurimong uleh Droeneuh akan kamoe lagée Droeneuh janji. Allahumma famnun. Ya Allah, neuplè di ateueh kamoe deungon keuampunan barang nyang qarakna. Ya. Ha? Fa peue ka? Ha? Kaf, buka kaf lom. Qarafa. Barang nyang kamoe usaha, akan barang nyang kamoe usaha. Keuampunan barang nyang kamoe keureuja, ya Allah. Neupeuamphon barang nyang kamoe keureuja. Dan beuneuterimong lé Droeneuh pada ujeuen, ya, pada suqyana, pada meudeurus keu kami, ya. Dan beuluwah rezeki kamoe. Na kan gara-gara ujeuen udeb rezeki kan? Gara-gara ujeuen udeb binatang, gara-gara ujeuen udeb tanaman, gara-gara ujeuen udeb ureueng, ha? Gara-gara ujeuen mandum. Ya. Dan hana mengapa dengan doa di sesudah sembahyang pada hari-hari yang ketiga sebelum teubiet. Sebelum teubiet lé uroe nyan doa cit. Dan sabé begini doa na adab, bèk hana adab doa, na syarat, syarat nyang batin, teuh syarat beuna taubat lé. Nyan reuncana ma geuteurimong doa, peugleh droe di dosa lé. Pakon tanyoe hana tameudoa, pat idéh na ureueng agam sidroe meudoa habéh-habésan keu Allah Taala. Padahai makanan nyan hareuem, pakaian nyan hareuem, perbuatan nyan hareuem. Ha? Pane na kiban, kaifa yustajabu, kiban teurimong doa lagèe nyan. Meunyoe peureulèe untuk peugleh, tobat lé keu Allah. Manoe lé, manoe-manoe tobat. Seumayang tobat-tobat lé. Ha, baru. Dan selagi akan datanglah demikian pada kitab doa. Tu keu na geupeugah kiban cara-cara meudoa, ma geuteurimong. Habéh nyoe, wai that terumbab. Habéh. Tapi wai that. As-salisatu, bèk piôh wai that. Salatul janazah. Nyang keulhèe, ha? Nyang keulhèe sembahyang, kaifiat sembahyang jenazah masyhur. Kamoe mandum jeulaih sembahyang jenazah. Ka. Dan terkumpullah segala doa-doa yang ka masyhur, barang yang geuriwayat pada sahih daripada, nyan na ureuëng lam kitab sahih, sahih. Barang yang riwayat dalam kitab sahih daripada Auf bin Malik. Ulôn kalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuseumbahyang di ateueh jeunazah. Dan ulôn hafai doa Nabi, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqas saubul abyadu minad danas, wa abdilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa zaujan khairan min zaujihi, wa adkhilhul jannata wa a'idhu min adzabil qabri wa min adzabin nar." Hai, na tambah-tambahan, wa min fitnatihi wa min adzabin nar. Ya Allah, neupeuamphon keu manyét nyoe. Ha, jeuem doa keu manyét boh na. Nyang ya, hanjeuem doa, hanjeuem doa. Hanjeuem doa. Jeuem doa, puan. Ya, beutôi hanjeuem doa. Jeuem gampang, Nabi doa. Nyan doa seumayang jeunazah, habia. Man, mia tinggal seumayang jeunazah jeuet tameudoa, luwa hanjeuet. Nyan lagèe nyan. Nyoe hanjeuet, hanjeuet doa. Hai, alhamdulillah, wah, doa baru nyan hanjeuet doa, bid'ah, sesat. Teuma beurangkat nyan. Piye hanjeuet doa? Nabi hana bubuet doa. Ha, Allahummaghfir lahu. Hai, teuh dalam doa pun baca. Lheueh Samadiyah pun baca. Na Allahummaghfir lahu. Jeuet. Jeuet. Man, qul huwallahu ahad, jeuet. Baca qul huwallahu ahad, baru rumoh ureueng ninggai, jeuet meu'ah. Jeuet. Usit nyang bid'ah. Na buet Nabi. Qul huwallahu ahad, baru ureueng ninggai. Nabi hana peugah nyan. Nyang peugah lagèe soe baca qul huwallahu ahad 100 goe, 200 goe. Neubi pahala lagèe buleuen purnama. Soe nyang baca 70.000 goe, geuteubus api neuraka jahannam. Na peugah, tapi syarat jih bèk bak ureueng ninggai. Na peugah Nabi? Hana. Umumil ashkhas tadi. Umumil ashkhas. Siapa dia? Umumil ashkhas yastalzimu umumil azminah wal amkinah. Kecuali ka geularang Nabi. Nyoe jeuem doa nyoe, bèk bak ureueng ninggai. Bèk bak kuburan. Pasti lawisi. Salah ya. Salah ya. Hana peugah Nabi. Nyan teubiet nyan. Na dalil meudoa bak kuburan? Hana dalil. Nyan hana bid'ah sesat. Na dalil geutham balek. Na dalil geutham. Hana dalil meudoa. Na dalil. Barangkasoe nyang baca doa. Nyang pat Nabi, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Nyang keusöm doa. Keu ureueng udép, keu ureueng ninggai. Jeuem doa keu ureueng ninggai berarti. Nyan ban isimbat ayat. Ya Allah, neupeuamphon manyét. Jeuet keu meudoa. Neubi rahmat keu manyét. Neupeumeu'ah desya manyét. Neupeugöt manyét. Wa'fu anhu. Wa'afihi, neupeulihara manyét. Neupeumeu'ah manyét. Jeuet keu meudoa. Ha. Wa akrim nuzulahu. Neupeumulia teumpat manyét. Wa wasi' madkhalahu. Beuluwah kubu manyét. Meudoa lé, beuluwah kubu, beuluwah kubu manyét. Waghsilhu bil ma' wassalji. Neurah manyét nyoe deungon ie dan deungon salju dan deungon nyang dingin-dingin. Wa naqqihi, neupeugleh manyét daripada keusalahan, lagèe neupeugleh pakaian nyang putéh daripada kotor. Neugantoe keu manyét nyoe rumoh, beurumoh nyang paleng gèt daripada rumoh droe geuh. Rumoh geuh inoe meulagak that. Payah geuék riyeuen, hék keudeh, teuga cok makanan, payah geutreun u yup. Ha? Ya. Gantoe nyang laén lam kubu beuleubeh gèt. Wa ahlan khairan min ahlihi. Ya. Na ahli droe geuh lam manyét, na aneuk geuh nyang leubeh. Na ureueng laén nyang tukang peungon ideh lam kubu nyang leubeh seunang geuh. Aneuk geuh pane meurumpok, sibuk keureuja. Ha? Sibuk hireuen droe, sibuk peureumeun droe, hana meurumpok kalon lé. Nyoe neubi. Hana nyan, wa zaujan khairan min zaujihi, neubi peurumoh lam kubu beuleubeh gét daripada peurumoh di donya inoe. Ha? Beuleubeh gét daripada peurumoh di donya, teudawa pép-pép, nyoe peurumoh keunan hana som pép-pép droe. Ha? Ha, teudawa kali lakée taih, lakée péng, lakée nyoe, lakée jih, beungéh geulie. Ha? Pahai gaya ureueng inong beungéh. Nyoe pat, jok laén lam kubu jih. Wa adkhilhul jannah, neupeutamong syeuruga. Wa a'idhu, neupeulindong daripada azeueb kubu, azeueb apui neuraka. Sehingga geukheun lé Auf, "Tamannaitu an akuna ana dzalikal mayyit." Hai, watée lôn deungoe lagée nyang geubaca Nabi doa, sehingga lôn cita-cita na jeuet beu lôn manyét. Awak keu maté. Hai, na ureueng nyang leubeh le that lam kubu leubeh gét. Keupeue teuh donya nyoe lam? Zaujan na zaujan nyang paleng gét. Ahli na ahli nyang paleng gét. Rumoh na rumoh nyang paleng. Inoe na galak meuninggai. Hai, na galak meuninggai. Bèk keu galak tu ka meuninggai. Tamannaitu, watée geudeungoe doa geubaca Nabi, santang, "Ya Allah, na jeuet lôn beumeuninggai bak watée nyan." Ha? Beumeuninggai lôn watée nyan. Ureueng awai hawa geumeuninggai. Sabab kan dunia akhirat nyan leubeh hayeue daripada dunia. Ha? Nah. Umah, sayang tak tu. Wa man adraka takbirah saniyah. Bernasiman yang memperdapat ia takbir yang kedua. Teulat, teulat, teulat trok. Maka sepatutlah bahwa dipelihara ia akan tertib sembahyang pada dirinya dan ditakbir ia beserta takbir imum. Apabila selesai imum, ditamah saboh treuk takbir allazi nyang fata, nyang luput ia lagée buet ureueng masbuk. Tengok ka takbir dua, ikot ju. Allahu Akbar ju. Ha? Ha. Buet Allahu Akbar. Takbir ju nyang keudua. Pi teuh baca bacaan droe teuh. Ya kan? Baca bacaan droe teuh, Fatihah ju lom. Ha. Oh, gugur hai. Tertib sembahyang dirinya dan ditakbir beserta takbir imum dan gugur daripadanya Fatihah. Hana payah Fatihah, hana payah. Kita lé. Hana payah Fatihah lé, langsung seulaweuet ju bak takbir keudua. Ha? Kamoe hodai masbuk ah. Imum ka takbir nyang keudua. Tanya takbir nyang keudua, hai takbir ju, Allahu Akbar ju. Baca seulaweuet ju. Ha? Tanya Allahu Akbar ju nyang keulhèe. Kah Allahu Akbar ju nyang keupeuet. Ka saleuem imum, tamah tiga tu. Bacaan belum peugah tadi. Lau badara takbirat lam yabqa lil qudwah fi hadhihi salah makna. Jikalau di bersegera takbir-takbir hana keukai bagi ikut pada ini sembahyang oleh makna, maka bermula takbir, dianya takbir itu rukun yang zahir. Wa jadirun, dan layak dengan bahwa dipeudongkan bak teumpat posisi rakaat pada ketinggalan sembahyang. Nyan hana teukarat lé teuh, wah, taikok nyan. Itu kan takbir yang kedua beureumpang ngon imum, itu pi Allahu Akbar, Allahu Akbar ju. Masa dum ngon imum. Lanjut lagi sembahyang. Takbir nyan meugeue posisi seumayang. Nyang geutanyoe masbuk jeuet takarat ju. Tapeupaih ngon ku imum tu bung tiga. Hanjeuet, teutap taikot lagèe teungku imum. Jadi hanjeuet takbir dua goe, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Allahu Akbar ju lom. Hanjeuet na. Nyan hana kira ikot. Hadza huwa hujjah indi, nyan meunurot peundapat nyang kuat di sisi lôn. Walau dan jika na ia, walau na ia itu ghaira, walau na lah selainnya itu tidak ditanggung. Hadza huwa hujjah indi wa in kana, walau na ureueng laén itu mantong ihtimal. Kamilan. Jadi meunan cara ko. Main pihak tak fikih lah. Enteuk takbir mantong, hana payah baca sapeue lé. Meu'oh, kan? Untuk watèe keupeuet, kon ka geusaleuem keu imum. Nyoe takbir dah Allahu Akbar. Hana payah baca sapeue lé. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyan meunan cara. Ha? Sabab meunyoe Fatihah han jeuet gantoe, meunyoe laén jeuet. Meunyoe laén jeuet, meupinah-pinah teumpat jeuet. Nyang seulaweuet jeuet, bak keupeuet hana peue. Watèe lheueh geusaleuem imum, ka keuh tamah lé geutanyoe. Takalon beugah. Dan bermula hadis-hadis yang warid pada kelebihan sembahyang jenazah. Beu-beu sembahyang jenazah, sena ureueng meuninggai. Le hadis-hadis yang warid na kelebihan bak sembahyang jenazah. Wa tasyyi'ahu, ya tasyi' jenazah tu, ya saweue. Sena ureueng meuninggai ya tasyi', ya saweue ureueng meuninggai tu. Ya mé troh bak kubu. Maka hana kamoe peudatang, hana kamoe peupanyang deungon hadisnya. Wa kaifa la ya'zam fadluha, bagaimana hana rayeuk kelebihannya jenazah, dianya itu daripada fardu kifayah. Karena nyan itamong lam perbuatan fardu kifayah. Nah, hadis barangkasoe nyang diseumbahyang di ateueh jenazah dan hana diikot akannya jenazah, maka baginya itu na 1 qirat, saboh tông méuh pahala. Meunyoe taikot lom jenazah sampai tamé bak kuburan, dua boh tông méuh. Wa mal qabru qitanun. Wa mal qiratani, apa itu bermula qirat? Asgharuhuma mislu Uhud. Uma. Hai. Soe nyang seumbahyang jenazah, geubi lé Allah keu ureueng nyan saboh gunong Uhud. Saboh gunong Uhud méuh geubi lé Allah. Di donya nyoe le that-that na, mi akhirat dit. Saboh gunong Uhud méuh. Meunyoe taingkat that troh bak kubu, dua boh gunong Uhud. Ya kan? Bèk babah seumbahyang jenazah. Saboh gunong Uhud méuh geujok keu ureueng nyang seumbahyang jenazah. Hadis nyang laén lom, hana kitab ron kitab biya. Neukalon teuh biya, bèk neukalon teuh kitab. Man shalla ala janazah, sibarangkasoe nyang seumbahyang di ateueh jenazah, baginya geujok saboh qirat, saboh gunong Uhud. Siman nyang preh sehingga geupeuduek lam liang lahat dua boh gunong Uhud. Watèe kheun qirat nyan, yaitu jabalain azimain, gunong rayeuk. Nyang keudub nan pahala geubi lé Allah. Nah, ha? Dub nan pahala le that. Siman nyang seumbahyang di ateueh jenazah, banyak that-that lom hadis. Man syahida dafnaha. Soe nyang seumbahyang jenazah, baginya saboh qirat. Soe nyang ya hadiri peunanaman jenazah, dua boh Uhud. Geupeuteubiet lé Ibnu Asakir. Nyoe ka biasa tajok ukur laén, sibuk ho tajak laén, lé taseumbahyang ka lheueh dah. Hana hadiri nyang gét. Ka keuh tengok bola maté nyan. Lampu nyang paléng dia. Lampu. Oh, ka keuh ka jeuet lah saboh gunong Uhud lom. Sabab nyoe peureulèe abeuet nah. Sabab trép, trép that bak geutanyoe. Ada mana trép, trép that. Nah, timang-timang. Nyang leubeh gét beutroh. Beutroh bak kubu tajak. Meunan cit ureuëng nyang berjalan di depan jenazah, bahkan nyang tukang mé sarir jenazah, geutuléh lé Allah pahala nyang timbangan jih ubé gunong singoh uroe akhirat. Jeuet that hadih-hadih la ilaha illallah. Man tabi'a janazah musliman imanan ihtisaban kana ma'ahu hatta yusalli 'alaiha wa yafrughu min dafniha fa innahu yarji' minal ajri bi qirataini kullu qiratin mislu Uhud. Man shalla 'alaiha summa raja'a qabla an tudfan, tawoe sigohlom geutanom, rujuk ia dengan saboh qirat. Nah. Siman nyang ikot jeunazah dan item mé. Wa hamalaha salasu marrat. Siman nyang diikot jeunazah dimé akan jeunazah lhée boh langkah. Ka ditunai barang di ateueh nyan daripada haknya jeunazah. Nyang keu nyang mandum hadis nyan, le that. Ha, neubi qirat. Ubé gunong Uhud pahala, ubé boh. Meunyoe mungken jak bak kuburan, preh bak kuburan. Meunyoe mungken mé, mé beuna roh tanyoe lom tukang mé. Nyan pahala mandum. Wa innama tasiru naflan fi haqqi man lam tata'ayyan alaihi bihuduri ghairihi. Hanya saja jadi ianya jeunazah nyoe dari fardu kifayah keu sunat pada hak siman nyang hana meusti di ateueh nyan deungon sabab ka hudhur ureuëng laén. Gara-gara ka lheueh seumayang lé ureuëng laén, ka jeuet keu sunat bagi geutanyoe. Hana lé taklok fardu kifayah. Karena ureuëng seumayang. Nah, tadi fardu kifayah. Kemudian dicapai dengannya sembahyang akan kelebihan fardu kifayah, walau hana ta'yin ia, karena mereka itu dengan jumlah mereka itu ureuëng yang mengerja dengan barang yang dianya barang itu fardu kifayah. Nyang bèk salah-salah huköm bah. Memang apabila ka lheueh na ureuëng seumbahyang, nyan keu geutanyoe ka sunat, jeuet tapeubuet, jeuet han. Tapi meunyoe tapeubuet, pahala fardu kifayah. Ladôm bak phon seumbahyang, nyan salah. Hana meusti phon. Ladôm meunoe geumeukarat-karat seumbahyang phon. Geumeukarat-karat seumbahyang phon, geupike meunyoe taseumbahyang phon nyan pahala fardu kifayah. Meunyoe taseumbahyang kali keudua, pahala sunat, salah. Bèk meukarat-karat, nyan deungon ramé that. Jadi, ureuëng seumbahyang phon pih fardu kifayah, seumbahyang keudua pih fardu kifayah, seumbahyang keulhèe pih pahala fardu kifayah. Sabab ureuëng seumbahyang phon keudua keulhèe nyan sateut ureuëng nyan. Ureuëng nyang mengurus fardu kifayah. Ya, rupanya. Walau hana ta'yin keudéh. Walau hana ta'yin, karena mereka itu dengan jumlah ureuëng yang melakukan fardu kifayah. Walau hana ta'yin. Maka hanalah demikian lagèe sunat nyang han gugur dengannya oleh fardu daripada seseorang. Disunatkan akan tuntut preh beuleu jamaah. Beuramé ureuëng seumayang preh lé. Ha? Nyang gabuek-gabuek. Ladôm ureuëng gabuek na jak u blang nyan. Ha? Ureuëng gampông ka gabuek geujak u keudè. Bah geujak nyan ju lé keudè-keudè. Preh lé ureuëng. Nyan seumayang ju lé, geujak ju keudè. Nyoe gara-gara tanyoe sibuk jak u keudè, ka jeunazah gob tayue baga-baga. Beuna 40 droe ureuëng seumayang paleng kureueng, makna syafaat. Ha? Tidak daripada jenazah yang disembahyangkan di mereka itu 40 atau 100. 40 droe atau 100. Nasyuffi'u. Bisyafaat. Tabarrukan bi kasratil himam wal ad'iyah, karena untuk cok berkat dengan le ureuëng nyang himam, ureuëng nyang anggap penting dan ureuëng nyang meudoa, ureuëng condrong até, di ateueh nyang mempunyai doa istijabah. Karena na padum droe untuk kadang nyang istijabah doa lé Allah. Karena barang nyang geuriwayat lé Kuraib daripada Ibnu Abbas, bahwa sungguhnya pekerjaan meninggal baginya oleh aneuk. Neukheun lé Ibnu Abbas, "Ya Kuraib, undur ma jtama'a lahu minan nas." Ci kalon tiga ureuëng, dumna ka kameusapat ureuëng. Qala, fakharaitu, faidzan unas qad ijtama'u. Nyan ban na. Fa akhbartuhu, faqala. Ha, maka bertanya ia, "Hum arba'un, ka trok 40 droe?" Ya, ban na. Ibnu Abbas geukheun bak Kuraib jameun, "Hai, ci kalon tiga dumna ka ureuëng sapat." Ka ramé. Ka ramé kheun Kuraib, na trok 40. Ha, na trok 40. Putra kheun lé Kuraib, "Na'am, ka ya Rasulullah, ka ya Ibnu Abbas." Qala, keluar mereka itu akannya, maka mas ulôn lôn deungoe Rasulullah sallam pernah kheun. Nyoe pakon lagée nyoe, lôn pernah lôn deungoe Nabi neupeugah, Nabi hana lé keujadian jih. Tidak daripada seorang muslim yang meninggal, maka idong di ateueh jenazahnya oleh 40 droe ureuëng agam yang hana musyrik mereka itu dengan Allah sesuatu, kecuali ibi syafaat akan mereka itu oleh Allah Azza wa Jalla padanya jenazah. Dan apabila syai'a, nah, Pak Piuli, oh, na beutôi. Fa idza syai'a janazah fawasalal maqabir, maka apabila membawa seseorang akan jenazah, maka sampai kubur atau dipeutamong akannya makabir pada ibtida, neukheun ya, "Assalamualaikum ahla hadhid diyar minal mu'minina wal muslimin, wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustakhirin, wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Nyang nyan na. Jadi, "Assalamualaikum ya daral qaumil mu'minin, wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Nyan apa nyang lom. Sejahtera di atas kamu, wahai ahli nanggroe nyoe, daripada ureuëng mukmin dan muslimin. Beugeubri rahmat lé Allah ureuëng-ureuëng nyang awai daripada kamoe nyang meuninggai dan ureuëng-ureuëng nyang dudoe. Dan lôn, insya Allah, akan ikut serta untuk bak saboh saat. Ha? Akan berangkat. Nyang ola bahwa bék diberangkat ia sehingga geutanoh manyét. Apabila ka geurhon di ateueh manyét akan kuburnya, didong di ateuehnya. Ikheun, "Allahumma abduka rudda ilaika." Apa ya? Raufur Rahim. Far'af bihi warhamhu. Allahumma jafil arda an jambaihi waftah abwabas sama li ruhihi. Ya Allah, rudda, nyoe hamba Droeneuh nyang ka keumbali, radda ilaika. Allahumma abduka radda ilaika. Rupanya geukheun nyan, tadong bak kubu tapeugah, "Ya Allah, nyoe hamba Droeneuh ka woe bak Droeneuh." Maka neusayang keu hamba nyoe, neukasihi hamba nyoe. Ya Allah, neupeurenggang bumoe daripada lhôm bék seupet di kubu. Neubuka pintoe langét bagi rohnya. Nyang nyan tujuan. Tetapi roh tapeugah hana nyan. Nyoe pat meudoa nyan. Pat. Peuti nyoe meudoa bak kubu. Hah? Bak di ureuëng kai peugah aju. Hana habéh baca hadis. Hana habéh baca kitab. Nyoe pat meudoa. Bak ku. Soe peugah, soe peugah. Hah? Nyoe meudoa bak kubu. Ya Allah, neubuka pintoe langét keu roh ureuëng nyoe. Neuteurimong beuneuterimong nyang gét. Allahumma in kana muhsin. Nyang doa, ya Allah, meunyoe manyét nyoe jroh, maka neulipat ganda keubaikan. Meunyoe manyét nyoe brok, neupeuseulamat, neupeuleupah, ya Allah. Nyan pat meunoe, pat meunoe. Bak kubu, bèk peugah-peugah hanjeuet meunoe bak kubu. Maka ureueng hanjeuet meunoe bak kubu, nyan ujong jih. Na teupeu pih. Lheueh tanom manok mati. Lheueh tanom boh laju, nyan keuh kapush. Karu-karu. Nyan peugah-peugah haba. Ha? Tanom, nyan paham. Ha, nyan peugah lé Imam Ghazali. Gaji. Ngon beuet. Ha. Sayang teuh, ureueng chik hék geujaga tanyoe, geubi bu tanyoe, watèe ka meuninggai, dia tatanom manok maté.